番？これ大丈夫？これ怖いですね。ね、やだね。あれみたいな。なんで？いけるはずやね。京都バスって書いてある。今お守りぐちゃぐちゃになる。もうぐちゃぐちゃになった。で、どれくらい20分。56分。それぐらい。あ、本当だ、バス1日間。いける。辛っ。Yeah, I already turned down the alarm. Thank you, Zach. Thank you, Diamond Adventure. Thank you so much for the raid. Hi, Dinosaur. Welcome. Yeah, we're on a bus, so not a light, but thank you so much. Let me do shout out. So, yeah, go check out Diamond Adventure. Hi, Camila. Good day, good day. I'm in Kyoto now. Hi. How was your stream? Hope you had a great stream. We are on our way to go to Ruriko Inn. So we should see a nice view. 英語の授業ですね。斉藤さんで紹介する。最後の斉藤大吾の隣の斉藤大吾の鍵でするじゃないですか。で、そのメモもらったらしいんですよ。バレてるんですよ。バレてる。清水さんで。だからそんなことするわけないじゃないですか。英語の授業ですね。
とかで